ngokugcinwa nokuqoqoshwa ekutheni beveke nguye uThixo, and that is why we are here and we are here for a purpose. Ndizawukhawuleza ke ngokukhawuleza okhulu imizuzu elishumi nesihlanu rhatele yanele ukuze apha noko besinxaso kwa before 10 dweza sibe sesigqibeni. Ndinikwe ke xa bendicelwa mna uDizafejisa ngoba ndenze isamari. Isamari inzima kakhulu ngoba kunezinto ezininzi efuneka uzitsibe ngoba wenza isamari. So ndizakwenza into enzima, and that is what I'm going to do. Qha ndizawuthabatha nje indawo endicinga uba zibalulekile. Now, chapter 64 uthi doomed people. But Ellen G. White njengoba ke ebeboniswa nguThixo, because Ellen G. White was a prophetess. Ebezinikwa izinto ezinzulu nezingekhoyo apha eBhayibhelini ezinikwa nguThixo. But xa ezinikwa zibheyiswa kwilizwi likaThixo. Masihambeni ngoku chapter 64 apha kuMarko 11:11 to 14. Samkhawulezisa because umongo wethu kule ndawo. Marko 11:11 to 14. Uthi ke utheke uYesu wangena eJerusalem naseTempeleni ezisingasingile izinto zonke, wathi kuba bekusekuhlwile waphuma waya eBhethani enabalishumi nababili. Masambe uthe ngengomso bakubona ukuba baphumile eBhethani walamba, wathi ebone umkhiwane ukude unamagqabi, waya kukhangela ukuba angafumana nto na kuwo. Akufika kuwo akafumana nto, kwakuphela ngamagqabi kuba bengelilo ixesha lamakhiwane. 14 waphendula uYesu wathi kuwo, makungaze kudle mntu siqhamo kuwena phakade baye besiva kabafundi bakhe. 20 bathi bedlula kusasa bawubona umkhiwane lo womile uthabathele kwasezingcanjini. 21 uthi ekhumbula uPetros uthi kuye, Rabbi, khangela umkhiwane obuqalekisile womile. Mawethu le chapter umcimbi wakhe umkhiwane qha. I can read this English, but we are not saved by English or language. Ndizayisummarize ndiyikhawulezise ngesiXhosa qha ndizawufunda nje izinto ezithile apha kule ndawo. Now singena nje mawethu, uYesu ubona umthi womkhiwane, wanethemba lokuba ikhona into engafumaneka kulaa mthi. Awusondela phaya emkhiwaneni ayikho into awayifumanayo. As a result wawuqalekisa laa mthi, wathi naphakathi ungaze kuphinde kutsitsento. Ndifuna ukuthi ke ngoku lo mkhiwane kuthethwa ngayo apha qala ngela xesha likaYesu kuthiwa yi-Jewish nation leya. Abantu bethu nabahle xa ubakhangela ingathi zikhona into ongazivuna zitsitse kubo, kanti bomile ukusuka ezingcanjini ubheka elikhakhayini. Thethwa ngathi apha bantu abangenanto, bantu abanxiba amaqhina, benxiba ilokwe ezintsha nezinhle, belungiselela inkonzo, bomile bona. Cinga ukuthi kuloo ndawo ayikweni nezinto endizanifundela zona dwedwe apha zityhila nje ukuthi mani bethuna noko kukhona ukoma apha kuthi, kodwa sibahle sonke akugwetywa mntu ka. Ilizwi likaThixo lithetha nam, ndithetha nawe. Mandinifundele nje izinto ezikhawulezileyo. Ndifunda amandla kaThixo apha nje. Uthi yabona andikavuli apha ngaphambili, uthi the barren tree flaunting its pretentious foliage in the very face of Christ was a symbol of the Jewish nation. Ndaqaba ndahamba kuba bendibethwele igama lithi pretentious. Uthi ke apha, pretentious is an adjective describing people or things that attempt to impress by affecting greater importance, talent or culture than they actually possess. Ngabantu abahananisayo uthi xa bakhangela bayaimpressa bengezizo ezi zinto ucinga babaziso. And so below that, chapter 64. Ndiyatsiba ke ngoku. Sawufunda ke apha ngokukhawuleza. Uthi ke apha bethuna uYesu wagqiba ubusuku bonke ethandaza nakusasa. The entire night Jesus spent in prayer, and in the morning he came again to the temple. On the way he passed a fig orchard. He was hungry. Awubona lo mthi lo waqalekisayo. Uthi ke apha bethuna, but in the orchard to which Jesus came, one tree appeared to be in advance of all others. It was already covered with leaves. It is the nature of the fig tree that before the leaves open, the growing fruit appears.
Therefore this tree in full leaf gave promise of well-developed fruit, but its appearance was deceptive. Yayilahlekisa kakhulu umbono lo uthi ke upon searching its branches from the lowest bough to the topmost twig, Jesus found nothing but leaves. It was a mass of pretentious foliage, nothing more. Yebethuna eluwananiso lomaqhabi phofu kungekhona. And kwakungekho siqhamo all together. Sindawuni ke ngokuthina masana, because we must ask a question. Sindawuni kulo mntu umkhiwana othembisayo ongathi une-fruit isiqhamo kodwa luwananiso lodwa xa lo mntu enxibe i-uniform yenkonzo kodwa womile. Benikwenye inkonzo kuLwesine, Thursday, ndobukela inkonzo yamazwi asixhenxe thoxoxa ityala likaYesu, ndamenywa ndaya, and you'll discover that everybody will uniform, guilders, omama, into wonke umuntu se-uniformini, but utombhaya noba singanxiba i-master guide, sinxibe ne-SYL, sinxibe nampasaka, sinxibe yonke le nto inxitywayo, because into zabantu ezinxitywayo zange zinxitywe nguYesu, into zethu i-creations created seed. But uthi ke ngoku amagqabi bethuna mahle kodwa umongo ingaba ukhonana cinga ukuthi kuloo ndawo yatsebezini. Uthi ke le nto kaYesu yokuqalekisa rhadebela mthi uthi yayingumzekelo. Uthi but that barren tree flaunting its pretentious foliage in the very face of Christ was a symbol of the Jewish nation. Kwakuchazwa amayuda imeko yabo olohlanga ngathi bahle kodwa bomile bona. Athi the Savior desired to make plain to his disciples the cause and the certainty of Israel's doom. Uthi for this purpose he invested the tree with moral qualities and made it the exposit of divine truth. The Jews stood forth distinct from all other nations, professing allegiance to God. They had been specially favored by him, and they laid claim to righteousness above every other people, but they were corrupted by the love of the world and the greed of gain, and they boasted of their knowledge, but they were ignorant of the requirements of God and were full of hypocrisy. Sindawuni thina abantu abathi sinolwazi sinento zonke, and they were favored by God. Bantu abenzelwe inceba nguThixo kodwa bengekho bengavumi ukugcina imithetho requirements. Uthi ke ngokapha ke ngokubethuna, like the barren tree, they spread their pretentious branches aloft, luxuriant in appearance and beautiful to the eye, but they yielded nothing but leaves. At Umpali, the Jewish religion with its magnificent temple, its sacred altars, its metered priests and impressive ceremonies was indeed fair and outward appearance, but humility, love, and benevolence were lacking. Zazingekho phakathi kwabo into yokuthobeka, ukuhla athi uthando nenkonzo yokuzinikela, and they were lacking. Sindawunke ngothina kwezinto ezintathu. Nathani indawo apha ebalulekileyo. They made no boastful pretensions to goodness. They were blind to the works and ways of God. With them the time of figs was not yet, and they were still waiting for a day which would bring them light and hope. The Jews who had received greater blessings from God were held accountable for their abuse of these gifts. The privileges of which they boasted only increased their guilt. The warning is for all time. Mawethu isilungiso njengoba sasikho ngexesha likaYesu sise-relevant nangoku, salungiswa nathi. Kwakulungiswa okhokho bethu kule nkonzo, kwalungiswa abazali bethu, ngokulungiswa nathi nabantwana bethu, and all of us. The warning is still relevant for all generations. Uthi ke bathuna, Christ acting, casting the tree which is all power had created stands as a warning to all churches and to all Christians. Nangoku kumabandla onke, kumaKristu onke, la meko uYesu wathetha ngayo eqalekisa usatsho nangoku bethuna sakhona nangoku isilungiso. Uthi ke no one can live the law of God without ministering to others. Akho kunophila umthetho kaThixo engakhange athi uYesu kubanye abantu, ministering kwabanye abantu, to others, not to us. Ngoba sesingaphakathi thina sesinediwe, silapha thina, but ngoba nabanye abantu endiministerisha kubo.
there are men who do not live out Christ's merciful unselfish life. Yekuthiwa kho abantu abaninzi bethuna bangayiphiliyo lento yobomi obunenceba kwabanye abantu. Agqibathi obungenabo obumna unselfish life. Umna yonke into uzibe yiyo funeka yenziwe ndini. Kunzima nokumamela abanye abantu. Andithathi nangcebiso. Xa kuxuliswa omnye umuntu ngathi akuxuliswa. Xa kushumela omnye umuntu ngathi akushunyayelwa. Xa kukhokela omnye umuntu ngathi akukhokelwa. Unselfish. Sifunde phi ke ngoku lento aba selfish ngohlobo. Thena izinto ukuze zenzeke kakuhle funeka zenziwe ndini nawe. Futhi walodwa bantu abomileyo kusuka engcanjini ubheka phezulu. Atsho lo mbhalo. Some who think themselves excellent Christians. Hey, kukho abantu phakathi kodwa bacinga basi excellent Christian. What is an excellent Christian? Umuntu ozicingelayo ngoba yonke into yakhe ngugca. Nikelo nishumi. Njalo hamba inkonzo uphindele mina ucinga ba uyi excellent Christian. Ngavapele nje wathi uthini? Uthi some who think themselves excellent Christians do not understand what constitutes service for God. Abayiqonda ngoba lento yokunikeza inkonzo kuThixo pha kuyo inazinto zithini constitutes unantoni apho bayiqonda. Yaziyeka nyinda adlobha they plan and start to please themselves. Bayafunda bayaceba nje for ukukholisa bona. Ati apha to the ministry. God created them to live in a world where unselfish service must be performed. He designed them to help their fellow men in every possible way. But self is so large that they cannot see anything else. So large that they abaziboni ezinye izinto. They are not in touch with humanity. Those who thus live for self are like the fig tree, which made every pretension but was fruitless. They observe the forms of worship. And what does this mean? Forms of worship. Yonke into ebelapha nangemorning man. Sabbath school khona blessing, khona divine, khona emveni ukhona ku-church business meeting, ukho right through forms of worship. Yonke into inkonzo evumelene ngayo ukho kuzo zonke, kodwa umile nasemveni kwethuba elide. Uthi but without the repentance of faith kungekho nguquko nakholo. Athi ke in profession they honor the law of God but obedience is lacking. Ngamazwi sithi uThixo siyamthobela kodwa bethuna ke ngoku ayikho intobelo yile isilelayo. Xa ndivala dweza wazumcela umkhiwane ayikho enye into bhetele umkhiwane. Mamele nje wathi ucacisa nje ezinye izinto ezithile. Now in every age there is given to men their day of light and privilege. Sinikwe ithuba bethuna nokukhanya nelungelo, a probationary time in which they may become reconciled to God. Nikwe ithuba probation lokho sikhona lokho basenza uxolulwaniso noThixo. But there is a limit to this grace. Kodwa khona umda kule nto babani olushithethe ngalo. And mercy may plead for years. Inceba ingasiceka iminyaka and be slighted and rejected. Bethuna igqiba icekiswe ingavunywa. And but there comes a time when mercy makes her last plea. Kodwa likhona ithuba loba inceba lena ngokubethoka yenza umjikelo wokugqibela. But the heart becomes so hard that it ceases to respond to the Spirit of God. Inhliziyo le iba likhulu idesk iyeke ukusabela umoya kaThixo. And then the sweet willing voice entreats the sinner no longer. Elolizwi elimnandi bethuna tenalo elicenga umoni lingabinabhembelelo, and reproofs and warnings cease. Ukukhalinyelwa phela yonke zonto nabantu abangxolisa abantu xa sisenza ngendlela engeyo yaphela yavalwa uyekwe umuntu aziphilele ahambe nje ngokwezenkonzweni ekho
abikho ngizawutsitsa akafa nix ekho. The Jewish nation was a symbol of the people of all ages who scorned the pleadings of infinite life. And the tears of Christ when he wept over Jerusalem were for the saints of all time. In the judgments pronounced upon Israel, those who reject the reproofs and warnings of God's Holy Spirit may read their own condemnation. In this generation, there are many who are treading on the same ground as were the unbelieving Jews. They have witnessed the manifestation of the power of God. The Holy Spirit has spoken to their hearts, but they cling to the unbelief and resistance. God sends them warnings and reproof, but they are not willing to confess their errors, and they reject his message and his messenger. The very means he uses for the recovery becomes to them a stone of stumbling. Masala diyeka yonke le meko. Umcimbi wethu ulapha nje kuMateyu noMarko. uYesu wawuqalekisa umkhiwane. Wawungathi izinto. Si ndawo ke thina namhlanje siyakhuthazwa ke ngoko. Okoba njengoba sibahle kangaka nje. Njengoba uThixo asinceda nsuku zonke okoba xa sizapha kungabikho nomuntu ungathi wahlupheka. Njengoba sinjena nje. Sonke sibahle and sibahle ngoba sinesakhono sokwazi ukwenza. Uyamazi umuntu ohlupheka. Ungena pha umbona nje ubimeko yakhe. Thina asizi apha siphawule kokuba man sisebuhlwebeni and all of us here. But ithi ke kubethuna ngose sibahle ngohlobo kuthe kumphakathi wethu nokukholelwa kuThixo nokubambelela kuye namadinga nyani somile. Ingaba esisifundo leSamari ithetha nathi na sawugqiba silapha ngaphakathi sibhajizwe nokubhajizwa singamalungu. Asambe ke ngoko masala ke sifale sebasifuna makahamba umuntu ayozibuza. Chapter 64 uDisciple Jesu ubhalelwe thina sonke. Kodwa umcimbi ulapha nje kumkhiwane.